Bismillahirrahmanirrahim. Buat Anda yang saat ini berada di kota Cilacap dan sekitarnya dan sedang mencari produk jual madu batuk pilek masuk angin di Cilacap, agen madu batuk pilek di Cilacap, ataupun sedang mencari distributor madu batuk di Cilacap, saat ini Anda berada di informasi yang tepat. Kami dari Siva Naturindo mempersembahkan sebuah produk dengan brand Baspil, yaitu madu Baspil untuk mengatasi batuk, pilek, dan masuk angin. Kandungannya antara lain adalah madu murni, jahe, kencur, kunir, kayu manis, kapulaga, daun sirih, dan lain sebagainya. Dapat membantu digunakan untuk meredakan batuk, pilek, dan influenza, membantu mencernakan dahak dan ekspektoran, meredakan masuk angin dan menghangatkan badan, menghangatkan tenggorokan dan saluran pernafasan, dan berbagai manfaat lainnya yang bisa Anda rasakan setelah mengkonsumsi madu Baspil ini. Madu Baspil ini juga telah memiliki izin POM TR 203604721 dengan berat kurang lebihnya 280 gram. Sehingga Anda tidak usah khawatir tentang legalitas produk ini. Buat Anda yang saat ini ingin menambah di etalase toko herbal ataupun retailnya dengan madu Baspil ini, karena banyaknya pengguna yang merasakan manfaatnya, Anda bisa langsung menghubungi kami di 0812280172238. Untuk testimoni madu Baspil sendiri bisa langsung diakses di channel Telegram kami di t.me/marketing-sivanaturindo, ataupun bisa kunjungi website kami di sivanaturindo.com. Semoga informasi ini bermanfaat dan kita bisa saling menjaga kebaikan kita bersama dan menjalin hubungan kerjasama yang saling menguntungkan dan penuh barokah. Terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.